Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái indi Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái indi bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái indi comment box or moidde ekka gorí. Tor maze obos ói giyé goi, folanar guruf or nam ke dóijje, dasanar guruf or nam ke dóijje, héng hoiyóre hodún attack goré de asé. Guruf añáttu kitta lage de. Ibá jahiliyotor zomana. Hotá no manore ki goríba? Tóile añí aijja ekka dák gorí mocuwara dir, onora inor maze buzíyore kessú amol goró. Ki buli hoilé, añára ehón alem ulama ókkolore bod nozore sair. Jamaat ola zitara niki asé, itarare bod nozore sair. Cótor maze 90% bod nozore sair. Héçe bútore añíyo, bana onorare hoidde no. Tóile bái ain, in de asé ki? Gumrair alamot. Jamaat hoó de ibá nille hontú, alemottú nille de hoó de, dinottú nille de. Jamaat hoó de, cilla hoó de ibá, keda amolor zaga banai de. Ulama ókkole báfiyóre 40 dinor maze ki ki bone? Kuranor maze uggwá insán bonti 40 din, 40 din ibá hotá lamba ói zargói. E híntu loiyóre 40 dinna cilla banai de. Eçe hínore kessúye bedat hoór, kessúye ongoror, engoror kiyólla gorér de, dinor amol yián hótom ói zaibo bóille. Jamaat areggwá nelaiyé, jamaat nomaz fúza no foré. Ehón dui kisim jamaat cilla háçer de eçe dui kisim óiye. Uggwáye jamaat, asóle jamaat zibá niki añárattú accíl, híbare dóngco goríbolla jamaat areggwá nelaiyé. Kafer ókkolor foicá loi, Yuhudi ókkolor foicá loiyóre areggwá nelaiyé. Híba maze októr nomaz fúza no foré. Ín kéyal goríba. Sobse foila. Toi yad asé, jamaatore ki gorí feler? Maincé kiyóre ki hingsa gorer? Jamaat zodi no táito, jamaator ham zodi calu no táito, koum ibá goru muc boni zaito goi. Goru muc boni zaito goi de. Yá to Islamor cába anore raikké, tufi óile matát der, izzot ehteram akhlak yián óile cíkké, amolor zaga jamaat hoó de ibá, cilla hoó de ibá, amolor zaga, insán bonibar keda zaga. Toi híanore añára zodi farak goittó óile, añára nize nize gumra ói de yián buzá no zar. Toi alem ókkolore de asé ki gumra, alem ókkolore ki gorér ehón beci hingsa nozore sar maincé. Kiyólla zalem hodún fúañti fúañti buri alemor nam di koumore besa kina gorí gorí hái hái koumore toba goijjé de hínor duara asóle zin niki hókkani robbani alem ókkol asé, inore bod nozore sar. Uti endilla falla, iti endilla falla, hendilla ar mor bazi ókkol. Honodin no goijjó hendilla. Hendilla niyot súdda no goijjó. Allar darattú basi no fariba. Muakhaz óibo. Kiyólla Allaye hédmot lode alemottú, awamottú hono no loibo. Awame alemor hotá loiyóre zaibo de. Tóile yiánor bena honnúa, dinor bena honnúa, hókkani alem. Ar ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army, Arakan Rohingya Salvation Army, Rohingya jamaat zibá niki hoór, ar Amirul Muminin Sheikh Ataullah jamaat, ibá ki? Alemor jamaat. Bena goijjé de ibá alem. Toi híbar fúañti zedún aiccé beggún alem. Híba awam ók goi, mastor ók goi, zibá ók goi. Hétolla inore kéyal gora foribó onorattú, añárattú. Zodi koumolla dinolla hotá hoó de óile. Te hétolla beci beci manúic ókkol duniyabi elóm foriyóre gumra ói giyé de asé. Elóm hoó de hín, hín loi Allaré sine de. Elóm foriyóre Allaré sine de. Elóm fori nomaz no foredde manúic de asé, ibá musolmanor bútore asé. E dinottú neli giyé goi. Ibá duniyar ham ki, dinor ham ki goríbo ibá? Ze maincé nomaz no fore, ibá dinor ham ki goríbo? Te hétolla bái ain, hé maincé zodi hono ekkán ham gorédde óile, nomaz no fore de manúic, dinor uore nai de manúic, háram halal nai de manúic, din Islamor girar bútore nai de manúic, híba zodi hono ekkán ham gorédde óile, híyan honodin kamiyab no óibo. Allaye honodin kobul no goríbo. Te hétolla hoóidde, onora añára báffilam de hondilla, ARSA lekin Arakan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah jamaat, ibá de asé, ibár maze elómdar manúic nai, hén buijjíl maincé. Tóile onora ekkán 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 gorí demak di diyóre ehón ekkán ekkán buzó. Zibá niki mastor Cajauddin hoóra, ín añára hoiyó no fari. Íba interview maze dedde, añí 2.5 bosór baade añár góror bibi loiyó zol óite aiccí de. Onorá hoil né, mui de asé folana zagat zomor, more thiañ do, hossa do, on do, on do, on hoil. Zin le buzílla Allar wasta ham goríbo, zin háles mumin muttaki ókkol táibo, híne honókiyottún bikari no goríbo, honókiyottún no maibo. Híte dhor maincólla buli aró no, añáre uhuda folana dosona, añí folana dosona, hín no hoibo. Allaré razi goríbolla, híba Allar rastar maze 2.5 bosór giyé, híbar interview maze buijjó. Tóile añár torfóttun híbaré hadiya ki? Onorá Sajauddin hoón no, añí Sadakuddin hoiyum de. Sadak. Alhamdulillah, híbaré Allaye háyat daraz gorí do. Zedún fikir gor, hín sóiyi dinor uore, din adde duniya, din adde duniya, din iyan loi ham goríbolla Allah taala toufik douk. Híbar hamor mazé borkot douk, ar foicá hori, foicá moicá ziín asé, inor mazé borkot douk. Allah taala onoráre, onorá añáráre cúndor gorí buzáibolla Allah taala toufik douk. Kiyá añára gumra ói giyói, añára din hárai félaiyi. Zeto din hárai félaibi, añárattú tora botara diyan ókkol zade. Añí zodi dinor uore mustakim táki de óile, Allaré sini de óile, añárattú tora botara diyan no zaibo. Iín añárattú báfa foribó. Tóile Allattú monsu óiye de Arkanor mazé Rohingya koum, mozlum koum, 75 bosór zulum hádde, e zaga híyanor mazé hókumot goríbolla, Rohingya koumoré sóiyi goríbolla, Allaye cuni, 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 cuni manúic ókkol loiyé, loi baade enkelab ibá cúru óiye de. Aníle fura koum hótom ói zai foribó. Incá Allah, añárar Arkan Rohingyar átor mazé hámaká aá foribó. Yián Bormar zaga noó to. Bormaye añárar hókumot goijjíl de yián átiyar loiyóre. Yián Rohingyar zaga. Tuáñra Rohingyar zaga híyanore cúri diyóre baár mulukot zini zargói, iín cóitane faiyé de iínoré. Cóitane faiyé de. Añára aijja eto bosór zindigi gorí de baár mikká beçi fuain aní no faittám. No aní giya. Holiza fáthi zagói. Añár decóre añí keéngorí di aiccúm. Añí keéngorí gulamit aiccúm. Holiza fáthi zagói de. Ó mor báiyain, nizor woton hoó de yián bicí boro ciz. Añára gulamir ektiyar no gorí, azadir ektiyar gorí. Iín cúri de félo. Duwa foicá loi, besa kini goi, koumoré hótom no goijjó. Nize hótom ói zaiba goi, koumó hótom no goijjó. Hé hotálla, Allaye Kuranor mazé hoó de, "ولا تشتروا بآيات الله ثمنا قليلا." Añár dinoré fura mora foicá loiyóre besa kina no goijjó. Musolmane besa kina gorón mani Allar dinoré besa kina gorón. Kaferor torika lon, kaferor sáñt don, Allar dinoré besa kina gorón. Hé hotálla mor bazi ókkol, báiyain ókkol, háliya mori zai foribó, honikka táki no farim, beggúnottú zai foribó. Moronor fore sída zonnot zaibolla rasta ektiyar goró. Añára baár mulukot táiyore yó, añára alhamdulillah, cóhid mara mori fariyum, zodi hédmot goródde óile, héçe sáñt doódde óile. Zibá Rohingya koume kanun banaiyé, kanun híbar mazé zodi sáñt doódde óile, córit tákodde óile, añára yó incáallah cóhid mara mori fariyum. Héddur sáhal gorí diyé Allaye. Mujahid ókkol moronor fúañre fúañre jonnot no né. Moronor fúañre fúañre. Hono hísab kitab fúda nai. Aijja hítara cék bagor odde. Hé? Ar sai maiyafuaindóre loi goi. Maiyafuainde zena goijjé. Suddor beimanor fuain ókkol. Hé? Ki mujahid? Mujahid zete boli no fare. Zibá imandar, mumen, muttaki, híba mujahid bone de. Aijja tuáñra añára rifuzi aiccí de héçe, kintu mujahid boni kiyá no faro? Tuáñrar bútore rifuzir mazé dinor uore no solor. Sokol dinor uore solor de. Boddini sola solor. Tuáñrar fela fal loiyóre zana zadde. Kiyólla buli hoilé, Allaye Kuranot hoiyé de, "وهاجروا وجاهدوا." Hijrotor baade jihad ne, mujahid nele de. Tuáñra zodi aijja sóir uore dinolla, hókolla, zominolla ham goittá, tuáñrattú mujahid nilto. Yá sur bodmac kiyá neler? Dahait kiyá neler? Ín nizoré nize gairot goró, begairot ókkol. Hétolla onora sóiyi ói zagói. Ar seder beder no goríba. Seder beder goríba, hálas ói zaiba goi. Ar noóile fura koum hótom ói zai foribó. Zominor malek añára híyan. Arkanor zominor añára hók. Añára asóli Arkanor thairánsa añára. Bormar thairánsa no añára. Bormaye añáráre no manok goi. Añárattú no lage Bormare. Zodi añáráre fura hók ziyán niki añára loi félaiyé, híyan zodi diyóre fura duniyaire zanai baade hagos fanna goríyóre añára Rohingya thairánsa buli hoi mani zodi lodde óile Bormaye hókumot gorí faribó, añára híyan mani zaiyum. Tóile hé hotálla báiyain, onora terimeri no goijjó, onora terimeri zin gorór, ín honíkka basi no faribá. Íba cai añár bái uggúa, añár baf uggúa, añár fua uggúa, zibá uggúa. Ín hótom ói zaibá goi. Aijja noóile hailla, hailla noóile furu hótom ói zaibá goi. Hétolla kolma foró, musolman ó, touba goró. Fura din mozin solibálla kucíc goró. Zodi solodde óile duniyai zettóma, dinor uore zettóma ai zaibá goi, duniyai tuáñrare thílibo. Foicá, foicá, foicá óile foicá lon no faiba. Foicá lon buli Amerika zor goi, London zor goi, ikká zor goi, ikká Frans zor goi, beggún zor goi zor né? Kiyólla? Foicálla. Duniyai goli goi de tolla. Aijja maiyafuain morotfuain duf ódde no giyan mazé, hálor mazé. Kiyólla? Duniyai sódde tolla. Duniyai sódde tolla. Ahérat saita buli izzot faita. Hétolla bazi ókkol, nizor woton sára hono zaga mazé cánti no faiba. Onorattu zominor malik zedin óiba, hédin fura duniyai mazé cánti faiba. Híyan mani liba. Tuáñrar izzot nái ehón, tuáñrar añárar izzot nái. Kiyólla añárar right hári loi félaiyé. Hétolla right ola bonibálla kucíc goró. Duhabazi no goijjó. Uite uggúa party, ite uggúa party, hín no goijjó. Hín bout goijjó. Beggúne ek rosi dóri, ek amiror tahátor mazé solibálla kucíc goró. Añárattu alok alok uggúa party no lager. Añára zibá party boinní, híba fura hókkani alem ókkole boi mocuwara gorí boinní diba. Hone ki goríbo, ki no goríbo, hín beggún zane tará. Hín zani baade e party boinní di. Íbattu 50 group asé, 50 commander asé. Hín tahátor mazé goli ham goró. Allaye incáallah kamiyab goríbo. Onora zine opposite goró, onora bilkul honíkka basi no fariba. Aijja onorar duara Rohingya koum aijja etir din foijjonto aijja decor mazé goli ór etir dine añárar hókumot, añárar dec añára salai faittám. Ehón Arkan Rohingya Salvation Armyr hókumot ehón, yían mani logói imanor sáte. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.